Dini bo hanyo hai kumlong amchani koktoma thumnai ro joto pal baksakai basa lai munai khumpui rufini no bini langmano muthangnar mani bagi hanyo hai teusha chubamu chalangya lokoroni thani bo bini bagi churi chano dati sakaham agini hengeno hami basa ko ini joto lokoro churi tai jara jumna busunai tong heba khamaya gana khagana bono chubawi mano o gidi wo iskanar naro chubawi mano Sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jesus sawo